الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. الأمر بالتداوي وأخذ الأسباب. ТӀаккха стаг цомгуш хилча, цуьнга цо дарба дар а, иштта бахьанаш цо леладарх лаьцна. Дуьххьара хьадис тахана дуьйцун долу. Абу Хузамас баха, шен дегара элчане хаьттира ша аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан элча, أرأيت رقا نسترقيها؟» ТӀаккха хьуна муха хета рукъя оха лелош йолу, йоьшуш йолу тхайн дарба деш? Оха деш долу дарба, тхо лардалар, هل ترد من قدر الله شيئا؟ هل ترد من قدر الله شيئا؟ АллахӀа, масалан, къадар хӀума юхадохий цо аьлча, элчано элира: هي من قدر الله. Иза АллахӀа кхел ю-кх аша лелош ерг. АллахӀа къадар ю-кх иза. Ахь дарба дар а, иза къадаран дуьхьал долуш дац. Ахь дарба дар, масалан, суна Дала яздина ду-кх бохуш, хьо Ӏен бохург дац. Ахь дарба дар, иза а хьуна АллахӀ Дала яздинчун ду. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна динчу къадарх ду. Иштта Абу ХӀурайрас баха: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. ЧӀогӀа волу бусулба стаг АллахӀана дукхах везаш ву, тӀаккха гӀийла волчу бусулба стагал а. То есть кхузахь чӀогӀалла ийманехь, стеган ийманехь чӀогӀа хилар ду. وفي كل خير, делахь хӀорангахь дика ду. احرص على ما ينفعك. Хьайна дика хир долчу хӀуманна тӀехь сутара хила, то есть къахьега ахь бохург ду-кх, хьайна пайда бахьар долчу хӀумангахь. واستعن بالله, АллахӀаца гӀо а лаха ахь. ولا تعجز, хьайна гӀорасиза ма хила хьо. То есть Ӏадда Ӏай ма Ӏе, къахьега, хьайна пайда бахьар долчу хӀумангахь. ГӀорасиза хиле, цхьа хӀумма а ца деш ма хила. وإن أصابك شيء فلا تقل, хьайга цхьа бала кхаьччи ахь ма ала: لو أني فعلت كذا وكذا, ас иштта, иштта динехьара, аьлла, иштта и ма дийца. قل, ахь ала: قدر الله وما شاء فعل. АллахӀ Дала яздина, АллахӀ шена луъург дина. فإن لو تفتح عمل الشيطان. Баккъала лав бохуш долчо шайтӀан неӀ схьайоьллу цо. Цундела, ас иштта дина хиллехьара, хӀара хир ма дацара, ас важа дина хиллехьара, хӀара хир ма дацара бохуш, уьш ца дуьйцуш, хаза АллахӀана тӀе болх била баха. АллахӀана тӀе болх била ала. قدر الله وما شاء فعل. قدر الله وما شاء аьлла а ду, قدر الله وما شاء فعل аьлла а ду. قدر الله وما شاء فعل، قدر الله وما شاء فعل. АллахӀ Дала яздина, тӀаккха АллахӀна лиънарг хилла ала. ТӀаккха тахана хӀинца дуьйцур ду вай маликашца ийман диллар аьлла. Маликашца ийман диллар, иза ийман арканашах цхьа рукн ю иза. Ялх рукнах, ийман арканашах цхьа рукн ю иза, ийман баххашах бух бу иза. Цхьа малик царна керстанал дичи, долу малик ца керстанал дичи санна. Масалан, Джибрил малик царна керстанал дичи, массо а маликашца керстанал динарг санна ву иза. Ийман дӀадолуш ду цуьнгара. КхидӀа мел долчу хӀуманца цо ша ийман диллина бахахь а. АллахӀа баха: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Дикалла яц баха АллахӀа, аша шайн яххьаш малхбалехьа, малхбузехьа ерзор. Ткъа дика ву-кх АллахӀах, къематдийнах, маликах, жайнех, пайхамарех тешнарг. И ду-кх дикалла баха АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Иштта баха АллахӀа Ӏазза ва Джалла: إن الذين قالوا ربنا الله, баккъалла шаьш аьлларш тхан Дела АллахӀ ву-кх, ثم استقاموا, цул тӀаьхьа нийса новкъа тӀе хӀиттина, цу нийса новкъа тӀехь севцарш, تتنزل عليهم الملائكة, маликаш дуьсу царна тӀе аларца: ألا تخافوا ولا تحزنوا, кхера а ма кхера, гӀайгӀане ма хила, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون, кхаъ бу шуна ялсаманица, шуна цунца чӀагӀо йина хилла йолу. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. Куралла ца йина юхакхетта вацара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀан лай хиларх, иштта герга деана долу маликаш а АллахӀан лай хиларх юхакхетта бац уьш, куралла йина бац уьш. Маликаш АллахӀан лай хиларра билгалдоккхуш ду хӀара аят. Уьш АллахӀан лайш ду маликаш а, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш. ТӀаккха уьш шайн наха Ӏибадат дан дезаш дац и маликаш, Я наха АллахӀана шайна юкъахӀитто дезаш дерш дац уьш. ЦӀена цхьаьна Ӏибадат дан дезаш ду. И маликаша АллахӀана Ӏазза ва Жалла Ӏибадат деш ма-хиллара. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Цу АллахӀан ду стигланашкахь, лаьттанахь дерг. Цу АллахӀан гергахь долчара, то есть маликаш ду кхузахь дуьйцуш дерш, цара Ӏибадат дар куралла ца йо цара, мало ца йо цара, АллахӀанах тасбихь до цара буьйсанна, дийнахь, хадам боцуш, хедаш доцуш. Иштта боху АллахӀа: جاعلي الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. АллахӀ ву-кх Ӏазза ва Жалла цу маликашна царах геланчаш динарш, царах дукха маликашах шайн тӀемаш дерш, ши тӀам берг, кхо тӀам берг, диъ тӀам берг. وقوله تعالى, иштта АллахӀа боху: الذين يحملون العرش ومن حوله. Ӏарш хьуш дерг, цу Ӏарш гондахь долу маликаш, يسبحون بحمد ربهم, цара хастам, цара тасбихь до-кх АллахӀана хастам барца, ويؤمنون به, цу АллахӀца ийман дуьллу цара, ويستغفرون للذين آمنوا, ийман диллина болчу нахана гечдар доьху цара. Вайний, маликашний юккъахьа безам бу-кх АллахӀа дуьхьа вовшах дезар. Бусулба стаг тоба дича, маликаша гечдар доьху цу бусулба стагана. Маликаш хьенах схьакхоьллина ду аьлча, قال رسول الله, элчано аьлла: خلقت الملائكة من نور، وخلق الجان من مارج من نار، وخلق آدم مما وصف لكم. Баккъалла АллахӀ Дала маликаш нуьрах схьакхоьллина, тӀаккха жин АллахӀ Дала цӀарах схьакхоьллина ду, тӀаккха Адам шуна коц хӀоттийчух схьакхоьллина ву аьлча, латтанах схьакхоьллина ву. Иштта цхьадолчу хьадисашкахь деана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьалаваьккхинчу хенахь стигала, цигахь Байтул-Маъмур аьлла, ворхӀалгӀа стигала тӀехь я ялхалгӀа стигала тӀехь Байтул-Маъмур аьлла маьждиг ду. Иза КаӀбат санна ду, иза латта тӀехь долу КаӀбат санна, ниссу КаӀбатан тӀехула. ТӀаккха цунна хьурмат дан, тӀаккха вай дуьнен тӀехь болчу нехан, вай КаӀбатан хьурмат ма-хиллара, иштта хьурмат долуш ду иза, цу стигалахь долчу охӀлан, и Байтул-Маъмур. وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك. ХӀора дийнахьа 70 000 малик чудоьду цига. ثم لا يعودون إليه آخر ما عليهم. Цул тӀаьхьа цкъа чудаханарш юха а ца доьрзу цунна. СубхьаналлахӀ. Цкъа чудахана долу малика юха а ца доьрзу. ХӀора дийнахь 70 000 малик чудоьдуш ду. Цкъа чудаханарш юха догӀуш дац цига. Ткъа оццул мел дукха барам бу церан, церан барам мо вай багардан буьйлабелчи, багар лур боцуш. Иштта аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ما في السماء موضع قدم إلا عليه ملك ساجد أو ملك قائم. ТӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, стигалахь ког биллал меттиг ма яц цига, массо а меттехь маликаш долуш бай. Цхьа а стигала, массо а стигалахь сужуд деш, я лаьтташ, я рукуӀехь, я лаьтташ дӀахӀиттина маликаш ду цигахь. Иза АллахӀа дош ду-кх боху: وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. Баккъал тхо магӀарш дина ду-кх, баккъал тхо АллахӀана хастам беш, тасбихь деш ду-кх аьлла. Иштта ТӀабаранис схьаделла, Джабир бин ӀабдуллахӀас элира аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: ما في السماوات السبع موضع قدم ولا شبر ولا كف. Стигланашкахь, ворхӀе стигланахь ког биллал, я цхьа шай, тӀаккха я цхьа куьг диллал меттиг ма яц, إلا وفيه ملك قائم أو ملك راكع أو ملك ساجد. Малик цигахь долуш вай дӀахӀоьттина, я рукуӀехь, я сужудехь. فإذا كان يوم القيامة قالوا جميعا. Къематде кхаьчча цара эр ду-кх массара а эцу маликаш: سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. ЦӀена ву-кх хьо, я АллахӀ, хьуна Ӏибадат дан хьакъ ма-дарра Ӏибадат ца дина-кх оха. Хьакъ ма ду хьуна Ӏибадат ца дина-кх оха аьлла. АллахӀу акбар! Даим Ӏибадатехь долуш долу маликаш. Ӏибадат дарехь дӀахедаш доцуш долу маликаш боху: سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. ЦӀена ву-кх хьо, я АллахӀ, хьуна Ӏибадат дан хьакъ ма-дарра Ӏибадат ца дина-кх оха аьлла. СубхьаналлахӀ, тахана вай Ӏибадатах кӀеззиг йолу дакъий бай цу Ӏибадатах вай хенах дӀалуш яц вай. ТӀаккха вай хьакъ долуш АллахӀан Ӏибадат мича дина вай? АллахӀ къинхетам ца бехь, тиша хьал ду-кх. «إلا أنا لم نشرك بك شيئا», эр ду цу маликаша, я АллахӀ, делахь хьоьца накъост ца вина оха, хьоьца ширк ца дина оха, аьлла. Ткъа хӀара дакъа, хӀара хьадисаш, хӀара аяташ а даьхкина цо маликаш, церан хьал билгалдоккхуш. Маликашах тешар, вай ма-аллара, иза ийман рукнах рукн ю иза, ийман баххашах бух бу иза. ТӀаккха маликашах теша воцуш волу стаг бусулба а ца хуьлу иза, кафир хуьлу иза, кхидӀа мел долчу хӀуманах цо ша теша баьхчи. Маликашах тешар бохуш дерг, цунах القدر المجزئ, и стаг цунах тешар, ийман диллина ша бохуша, и ийман диллина аьлча цунах кхачам болуш долу хӀума хӀун ду? И маликаш хиларца ийман диллар, иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла кхоьллина и кхоллам хилар. Иштта и маликаша шаьш а АллахӀа кхоьллина уьш лай хилар, то есть уьш АллахӀан лай хиларца цо ийман диллар а, цу маликашна Ӏибадат дан дезаш ца хиларца иза тешна хилар. АллахӀа де аьлларг цара кхочушдеш хилар, цунах тешар ду-кх иза. Эцу хӀумано тешаро маликашца ийман диллинчунах хуьлийта иза. Ткъа маликаша нуьрах схьакхоьллина ду уьш, уьш АллахӀ Дала цӀандина ду уьш, цӀена синош ду и маликаша. Церан дахар стигалахь ду, вай дахар латтахь ма-хиллара, адамаш, жинаш, церан основа, церан дахар мичахь ду, латтахь ду, тӀаккха маликаши дахар церниг стигалахь ду. ТӀаккха наггахь АллахӀ Ӏазза ва Жалла цхьадолу маликашка векал до уьш, цхьацца хӀуманашца, цхьацца Ӏамалца лаьттахь кхочушдар. Масалан, цхьадерг вахью доссош дус Жибрил малик, масалан, аша Ӏаш долчу стигална тӀера лаьтта дус иза вахью доссош, АллахӀан пурбанца: «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، نزل به الروح الأمين», аяташ, масалан. Уьш стигалара дуссуш хиларра лаьтта. И вахью дуссуш, масалан, Жибрил дус, догӀа доссош, масалан, Микаил, са дӀаэца, масалан, Малакул Маут. ТӀаккха адамаш лардан маликаш дуьсу. ТӀаккха адамо деш дерг дӀаяздеш маликаш ду. Иштта адам хӀо дуьнен чохь адаман гуш дац иза, церан кхоллар гуш дац вайн тахана. ХӀунда аьлча вай бӀаьрса хьулдина ду иза. Вай бӀаьрса хьалхахьа лаьтташ пардо ду. И пардо АллахӀа дӀадаккхахьара гур дара вайна, АллахӀа и дӀа ца даьккхича вайна гур дац и. «فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد», АллахӀа ма аллара, къематдийнахь нехан иштта хьал хир ду. Тахана хьоьгара оха пардо дӀаайдина хьан бӀаьргаш тӀера. Тахана хьан хьежар чӀогӀа ду боху АллахӀа, хьежар чӀогӀа долуш, хьан ира ду хьан хьежар. ТӀаккха, масалан, вайна уллехь маликаш ду, делахь вайна хьалхахь пардо ду цу маликашний, цу вайний юкъахь, вайна ца го уьш, вайна уллехь ду уьш, хӀинца даже вай дуьйцуш дерг дӀаяздеш ду иза, вай деш дерг дӀаяздеш ду уьш, шайн къолам сецна боцуш, делахь иза вайна гуш дац уьш. Делахь вай тешаш ду цаьрца. АллахӀ Ӏазза ва Жалла и вай бӀаьргаш хьалхара пардо дӀадаьккхича, хьан го вайна иза. Масалан, вай кхелхачу хенахь, хӀора стаг дӀакхелхачу хенахь, цу хенахь бӀаьргара пардо дӀадоккху цунна. И бӀаьргара пардо дӀадаккхарца тӀаккха го цунна и маликаш, шен са эца догӀуш долу малик. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «رأى جبريل على صورته التي خلق عليها مرتين». Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Жибрил гира, ша кхоьллина долчу, АллахӀ Дала эцу кхоьллина долчу цунна суьртехь шозза гина элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай Жибрил. ТӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхара долу иза, пардо дӀадаьккхачу хенахь бӀаьргашкара цунна гина иза. Иштта, масалан, цхьадолу хӀуманаш вайна АллахӀ Дала, субхьаналлахӀ, хӀо дуьнен чохь дан а ду уьш, вайна уллехь ду уьш, хӀетте вайна гуш дац иза. Мел дазо тоьхна ду вай, адам гӀорасиз ду иза, цунна бӀаьрса а дазо тоьхна ду иза. Вайна цхьа ограниченный хӀуманаш бен дац вайна гуш дерг. Амма АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай бӀаьргашкара и пардо дӀа а айдича, дукха хӀума гур дара вайна. ТӀаккха вай бӀаьрса а, вай а чӀогӀа дац вай и хӀума ган, масалан, Жибрил гича вай охьаэгар дара. Вайга лалур дацара иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Жалла дӀахьулдина вай шорта хӀуманаш. Масалан, жинаш ца го вайна, шайн долчу суьртахь ца го вайна уьш. Уьш а вайх дӀахьулдина ду. Ткъа маликашна юкъахь церан кхолламаш тайп-тайпана ду. Царна юкъахь шорта шайн тӀемаш дерш ду, масалан, Жибрил. Цунна 600 тӀам бу цунна. Цхьадолу маликаш кхо тӀам болуш хуьлу, ши тӀам болуш хуьлу, биъ тӀам болуш хуьлу. ТӀаккха маликашна юкъахь уггара деза маликаш, уьш Джибрил ду, Микаил ду, иштта Исрафил ду. Маликашаха АллахӀ Дала шайн цӀераш яьккхина, я шайн цхьадолу белхаш билгалдаьккхина долу маликаш, и мел хьахийна долу хӀуманца ийман дилар тӀехь ду вайна. Цхьа маликаш аьлла хьадеана, но церан хьахийна хӀума а дац, тӀаккха и маликаш хиларца ийман дуьллу вай, кхин совнах долу хабар вайна кхача ца хиларца, и маликаш хиларца ийман дилар царна кхачам бу. Ткъа хӀуманаш хьахийна хилар, масалан, Джибрил цӀе ю, и вахью доссуш ду. И цунца ийман дилар важиб ду вайна, и Джибрил хилар, и вахью царна догӀуш хилар, хӀунда аьлча АллахӀ Дала аьллана дела иза. Стигалара дуссуш дуй маликашаха, душ дерг Джибрил дуй, «نزل به الروح الأمين» аьлла. ТӀаккха тешаме долу рухь доьссина, рухь кхузахь Джибрил ду. Вахью доссош, АллахӀ Ӏазза ва Жалла доссош ду иза, Джибрил. ТӀаккха хӀокху дийцина долу вай хьадисашкахь, аяташкахь билгалдели вайна, уьш церан кхоллам нуьрех хилар а, уьш цара, эцу маликаша, бусулба нахана гечдар доьхуш хилар а цара. Вайна и маликаш дукха деза дезаш ду уьш. ХӀунда аьлча дуьххьарниг а уьш АллахӀ Дала кхоьллина кхоллам бу, уьш АллахӀна Ӏибадат деш муьтӀахь долуш долу. Ткъа вай иштта АллахӀ кхоьллина кхоллам ду, цу АллахӀ цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш долу. Цундела вай уьш муваххьидаш ду, АллахӀ цхьаъ вечарах ду вай. Цундела вайна уьш АллахӀ дуьхьа дукха деза, царна вай АллахӀ дуьхьа дукха деза, вай Ӏамал-Ӏибадат деш, вай галдевлла юха тоба дича, вайна гечдар доьху цара. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай вочу хӀуманах лардан дохкийта уьш. Иштта стага и ийман, и маликаш дукха дезаро, церан лерам баро, бусулба стаг, шена уллехь маликаш дуйла хууш, ша олуш долу дош бакъдерг бен ца олу цо, ша олуш долу дешнаш хаза дешнаш хоржу цо, боьхамнаш ца дуьйцу цо, хӀунда аьлча уллехь лаьтташ малик ма ду, оццул цӀена кхоллам бу АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Цунна хьалхахьа эхь хета стагана. Цул хьалха АллахӀа эхь хета цунна. Цул тӀаьхьа цу маликаша эхь хета цунна, шена уллехь долуш долу, и вон хӀума дӀаяздеш долу. Цундела шен мотт ларбо цо, шен Ӏамал ларйо цо, хӀунда аьлча маликашна ша гуш вуйла а хууш. АллахӀ Ӏазза ва Жалла иштта цу маликаший лерам беш, АллахӀ хетта ма-дезара, эхь хетачарах дойла вай. ТӀаккха АллахӀ гечдойла вайн. Иштта Джабирас баха, элчано элира аьлла: «أذن لي أن أحدث عن ملك من ملائكة الله من حملة العرش، إنما بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 700 عام، 700 عام». Баккъалла а, АллахӀ Дала пурба делла суна дийца. АллахӀ Ӏарш хьуш долу, АллахӀ Ӏарш схьалаьцна Ӏаш долу маликашах цхьана маликах лаьцна дийца пурба делла шена АллахӀ Дала. И малик а АллахӀ Ӏарш хьуш долу, цунна хӀара лерг тӀилдиг йолу меттиг, цунна белш тӀе кхаччалц йолу меттиг, цунна юкъахь мел расстояние ю хьуна аьлчи, эцу юкъахь мел юкъаметтиг ю аьлчи, 7000 шарахьа, 700, то есть 700 шарахьа некъ балла меттиг ю цигахь. СубхьаналлахӀ, оццул АллахӀ доккха кхоллар ду-кх и малик. فمن ساداتهم جبريل, эцу маликашийн эланах ду-кх Джибрил. АллахӀ Ӏазза ва Жалла тешаме ду аьлла, хаза гӀиллакх долуш, чӀогӀа долуш ду аьлла, куц хӀоттийна цунна, علمه شديد القوى, иза Ӏамийра чӀогӀа долчо, ذو مرة فاستوى, хаза гӀиллакх долчо. Мирра бохуш дерг хӀун ду? Хаза гӀиллакх, хаза куц-кеп долуш долу малик ду иза. И оццул чӀогӀа ду иза, Джибрил, Ӏалайхиссалам, من شدة قوته, цунна чӀогӀаллех ду хьуна баха, أنه رفع مدائن قوم لوط, Лут къоман шахьарш цу малико хьалаайира хьуна, эцу Лут къоман, уьш ворхӀ шахьар хилла уьш, эцу чохь болу шайн нах царна, цу чохь Ӏаш болу нах, тӀаккха уьш 400 эзар адам хилла аьлла дуьйцу цигахь, 400 тысячи. ТӀаккха шайн даьхний, шайн акхарой, эцу шахьарш, хьалийна йолу шайн гӀишлош, заниш, и ша мел долу хӀума эцу тӀехь долушехь, и мел йолу церан шахьарш, и Лут къоман, Джибрилс, Ӏалайхиссалам, шен тӀома царна, тӀома йист царна хьалаайира и лаьттанаш стигала кхаччалца, иза дукха стигала хьалакхаьчча уьш маликашна хезар боху жӀаьлеш декаш эцу юьртахь долу. Иштта хӀара котамаш екаш хезар царна. Дукха оцу улле хьаладигина уьш. Цул тӀаьхьа и шахьар схьаерза а йина, فجعل عاليها سافلها. И лекха, цунна лекхе вукху агӀо ерзийна, юханехьа дӀалаьттах туьйхира иза. Мел чӀогӀа хила деза иза. Цхьана шен тӀома йистана хьалаайдина цо иза, оццул лекха хьала а яьхьна, цул тӀаьхьа и шахьар цо чутоьхна хилча. شديد القوى, ницкъ чӀогӀа болуш ду-кх иза. ذو مرة، ذو خلق حسن وبهاء وسناء وقوة شديدة. Хаза гӀиллакх долуш ду-кх иза, хаза ду-кх иза, малик Жибрил, Ӏалайхиссалам. Амин ду иза, тешаме ду иза. Тешаме ду иза. إنه لقول رسول كريم, баккъала иза лераме долчу геланчийн дош ду иза, ذي قوة عند ذي العرش مكين, чӀогӀа долуш долу. ТӀаккха АллахӀан гергахь чӀогӀа долуш долу, مطاع ثم أمين, шена сигалан охӀла муьтӀахь хуьлуш долу, тешаме долуш долу, АллахӀан гергахь тешаме долуш малик ду иза, Жибрил, Ӏалайхиссалам. И тешаме долу малик ду иза, АллахӀа шен элчанна, шен пайхамаршна тӀедоуьйтуш хилла долу, царна вахью доссош. ТӀаккха шиӀиташ, АллахӀан неӀалт хуьлийла царна, АллахӀ тешаме ду баха Жибрил. А шиӀиташ хӀун баха, Ӏелина тӀедосса дезаш дара иза, малик, галдаьлла Мухьаммадан тӀедоьссина иза. АллахӀ тешаме ду баха иза, гӀоккхахьа, тешаме ду иза, и шен вахью нийса тӀедоссорах, шега дина долу вахью нийса дӀакхачорах. ХӀокхара баха, АллахӀан неӀалт хиларш, иза Ӏелина тӀедосса дезаш дара, иза Ӏела дукха пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха цхьатера хиларна, галдаьлла пайхамарна тӀедоьссина иза баха. АӀузу биллахӀ. Иштта хьахийра шайхо стигалахь долу маликаш, АллахӀа Ӏарш хьуш долу маликаш. ТӀаккха Ӏелим наха цигахьа церан мас ду уьш аьлча, и АллахӀа Ӏарш хьуш долу маликаш мас ду уьш аьлча, царна юккъахь, Ӏелим нахана юккъахьа ихтилаф ю, цара цхьаболчара бархӀ малик ду уьш аьлла, цхьаболчара тахана дуьненахьа уьш диъ ду аьлла, то есть диъ ду уьш, а къематде хӀоьттича кхин диъ тӀекхетар ду царна аьлла. ТӀаккха бархӀ хир ду уьш. Цундела «حملة العرش اليوم أربعة» аьлла долу хьадис, тахана Ӏаршан, и Ӏарш хьуш долу маликаш уьш диъ ду аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь. Иза тахана дуьненахь бохург ду аьлла. А аятехь лууш дерг: «ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية» аьлла долу. Хьан Делан Ӏарш хьур ду, тӀаккха цу дийнахьа бархӀ хӀуммо аьлла долу. И цигахь лууш дерг бархӀ малик. Цигахь уже къематдийнахь ду иза аьлла. ТӀаккха иштта маликаш ду, масалан, ялсамане ларъеш долу малик, жоьжахатин тӀехӀоьттина малик ду, иштта адамашна тӀехӀоьттина малик ду. ТӀаккха вай лардеш, АллахӀ Дала доуьйтуш маликаш ду, Ӏуьйранна, суьйранна шишша малик, масалан, диъ малик ду, шиъ Ӏуьйранна, шиъ дийнаххьий, шиъ буьйсанний, يتعاقبون في المكلفين من بني آدم. ТӀаккха вай Адам тӀаьхьенах болчара, вайна, масалан, хьан тӀедогӀуш, вай лардеш массо а вочу хӀуманах. ТӀаккха Ӏуьйранна хьан догӀучу суьйранна, Ӏуьйранна хьан дийнарш суьйре тӀекхаьчча стигала хьаладоьлху. Ӏуьйре тӀекхаьчча суьйранна схьадаьхкинарш Ӏуьйранна хьаладоьлху. И маликаш чӀогӀа ду уьш, АллахӀна даим Ӏибадат деш ду уьш, Ӏесалле вочу хӀуманах цӀандина ду АллахӀ Ӏазза ва Жалла и маликаш, даим Ӏибадатехь ду уьш, хӀетте а АллахӀ Ӏазза ва Жалла, оццул шай АллахӀ муьтӀахь долуш, АллахӀ кхоьруш ду уьш, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай дӀадаханчу даршкахь ма-дийццара, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вахью дечу хенахь, вахьа эгий, сужуде эгу уьш кхералой. ТӀаккха и АллахӀ Ӏазза ва Жалла вовзар дукха долун дела шай, АллахӀ кхерам алсам бу церан. Ткъа вай цу маликашца ийман дилларо дуккха пайданаш бу вайна. Цунах АллахӀ Ӏазза ва Жалла возалла, цуьнан сийлалла тӀекхуьу вай, цуьнан ницкъ хиларна тӀекхуьу вай. Иштта иза маликашца ийман дилларо. Цу маликашца йолу уьш дезар хуьлу вай, цу маликашах эхь хетар кхолла вай, тӀаккха Ӏамал-Ӏибадат вай еш йолу цуьнан шовкъе хуьлу вай. Масалан, маликаш дӀаязъеш ду, тӀаккха маликаш, масалан, дӀавазо рузбан дийнахь хьалха-хьалха вогу аьлча, сихо ю вай цига даха гӀерташ. Иштта бусулба стаг цу маликашна ца дезаш долу хӀума ца леладо цо. Масалан, вон хьожа йогӀуш йолу хӀуманаш, царна ца деза, масалан, хох баар, цу хӀуманах адаман, бану Адаман зе хуьлуш долчу хӀуманах зе хуьлу царна аьлла. То есть хьожа юй цунна, багара хьожа ца еза цунна. ТӀаккха бусулба стаг хьала а вахьа, сигарка хьала а вахьа ца узу цо, хӀунда аьлча маликашна сармсакх безаш ца хилчи, АллахӀ Дала хьанал бина болуш бу. АллахӀ хьарам йина йолуш йолу и боьха хьожа муха езар яра. Цунах ларло иза, гена волу иза, маликашна зе ца до цо. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.